Ibhanka yehlabathi lumkise ngelithi ubuthathaka kuqoqosho lwamazwe ahlumileyo neengxaki kurhwebo lwehlabathi nemveliso kungakhokelela kudodobalo loqoqosho. We are going through the sharpest slowdown on record. So in addition to that, when you look at equity markets, when you look at credit markets, when you look at basically overall tightening of financial conditions, there is this possibility that the slowdown is going to get deeper as we get towards the end of this year and early next year. Ukunyuka kakhulu kwenzala kwihlabathi sekubachaphazela bemibeli loMzantsi Afrika kwaye ukuba iyaqhubeka nokunyuka kakhulu inzala oko kungakhokelela kwirandi ebuthathaka ingakumbi kunyuke namaxabiso empahla ethengwa kumazwe angaphandle. Should global interest rates continue to rise quite rapidly next year, we could see capital outflows from the country, weakening the rand exchange rate even further. This could result in a higher import inflation, and this could keep the Reserve Bank much more hawkish than otherwise would have been the case should we have seen a much shallower global hiking cycle. Having said that, we are not projecting a recession locally, but the risk is always there. Ukunyuka kwamaxabiso kuyaxhalabisa kwihlabathi jikelele nanjengoko amaxabiso okutya namafutha enyukile. Lo ngumngeni abantu abahlala eMzantsi Afrika bajongene nawo phakathi kwezingxaki ingcali kwezezimali icebisa abathengi ukuba bazame kangangoko ungathathi matyala amatsha kwaye bazame ukuwahlawula ngokukhawuleza amatyala abanawo. Try to minimize the usage of new types of debt and make sure that for the existing debt you pay it off aggressively. Nanjengoko lomba uyingxaki yehlabathi lonke kukholelwa ukuba kufuneka kwenziwe inzame ngobambiswano. Ukanti abo batyale imali kwibhanki bayacetyiswa ngokuba bangayikhuphi koko baqinise ukonga imali kule meko.